Donya bah coy gob mantong. Nyang seumalaw aneuk-aneuk teungku hana jak beuet lé. Hana payah beuet itreun leumé nyan. Mudah itreun. Nyang keunan tadeungoe-deungoe nyoe, hana payah beuet nyan, itreun. Bungong, mudah itreun. Nyoe hai pike itreun. Itreun ata uci. Hai, payah tatran, hai. Keucuali aceh ni hana payah tatran itu bit. Leumé payah tabeuet. Ban peugah itreun, itreun, peugah itreun, bungong. Oke, penting. Apa na lagèe nyan, aneuk-aneuk teungku kan? Hana beuet lé kan? Sebab dari nèk-nèk ka teungku kan. Buku panji na ilah bak kubu. Sebab nyan teucot teungku chik di langèt, teungku chik di ujeuen. Cot teungku chik geulanteue. Beuet! Beuet tu. Bèk neujak peugah hana payah beuet trép-trép nyan. Ha? Putra tabeuet tauhid, fikah dah, tasawuf. Lain macam tabeuet. Ai kamoe, kamoe beuet memang beda ngon droeneuh. Droeneuh mantong bak kulét, kamoe ka trok bak asoe kali. Kamoe ka bagian hakikat. Putra ka kaprah. Syariat gohlom keunoe ka peugah hakikat. Awak droeneuh awak beuet bak kulét, kamoe ka trok bak asoe, asoe peue? Peue asoe? Asoe brôk. Hana turi brôk, hana turi asoe. Padahai brôk ka kab ka peugah asoe. Keunan lagèe nyoe lagèe nyan. Hana turi asoe, hana turi brôk. Nyang ikab lé jih kamoe brôk, tapéh baru ikab, pike asoe. Kai peugah tauhid kamoe tauhid kelas tinggi. Na manyang, na ék pucôk, na ék pucôk trieng. Soe nyang ka manyang that tauhid di Aceh? Nyang geugelar At-Tauhidi, ureueng malém tauhid lé Abuya Ahmad Wali Abu Tumin. Abu Samalanga Al-Mantiki. Abu Taneuh Mirah Al-Usuli. Ka kamoe tauhid kelas tinggi. Sembayang hana wajéb lé, nyang sapeue hana wajéb. Putra ka nyan. Dan nyan kon tasawuf. Tunggu. Tanyong babon tu. Kon tasawuf kelas tinggi nyang kon. Ureueng nyang geupeugah gobnyan ka trok bak saboh-saboh makam teutinggi, sehingga gobnyan ka gugur. Peureulèe bak gobnyan hana wajéb lé seumayang, hana wajéb lé puasa, kafé. Kon meunan masalah lé Abon. Nyoe lagèe nyan. Nyoe kon lôn peubèrèh lé Abon tu. Ka trok bak makam teutinggi, jih hana wajéb lé. Nyoe makam teutinggi pu, makam teutinggi pungo, ka pungo hana wajéb seumayang, hana wajéb puasa, sapeue hana wajéb, nyan keu ka pungo. Beudôh keunoe tiep buet ubak ureueng pungo, pungo nyang ka pusoe seulée buda nyang deungoe keulôn peugah buta ganti meuluwa. Paham apa? Na peue-peue peugah nyoe? Hana peue-peue pih na masalah, peue masalah mah? Na kukheun keu ureueng ilong. Hana lôn peugah ilong keu teungku nyoe, keu teungku jéh, lôn peugah huköm. Oh, kan, tu dapat teumpat. Nyang bèk nyang peugah, nyoe ka tasawuf kelas tinggi, nyang bèk na peugah lé nyan. Ilong hana jeuet lôn kitab. Hana malém lôn. Walaupun eu meusyeuruban. Nyoe ka na ulèe lôn sakét, lôn paleng nyoe nyang puléh. Na lôn sa ubat, na jimat di dalam. Nyoe hana jih. Tapi nyang hana malém, lôn hana jeuet kitab, lôn turi ureueng malém. Insya Allah lôn turi ureueng malém tu. Lôn turi ureueng jeuet kitab. Lôn tulah, lôn turi, lôn toh keumong, toh tumbô, lôn turi. Nyoe toh pijuet, toh putéh, toh basok, taturi ureueng. Toh majum, toh kaméng, taturi. Nyoe kaméng ka peugah majum. Dan keupada kah-kah hai Wahabi, nyang model-model nyan kon sufi, bèk kapeusalah sufi, hai tangoe jago. Ka peugah sufi sesat. Nyan hana meucéh kah peugah sesat. Adak kamoe pih nyang model-model nyan, nyan sesat. Kaya apa lagi? Ka sufi sesat. Ka ureueng tasawuf sesat. Peue sesat tasawuf? Tasawuf untuk akhlak. Karena lé Wahabi nyoe hana beuet tasawuf, hana tasawuf, gadôh peusesat sufi tasawuf, jih-jih hana akhlak. Sang-sang cit jih panitia seleksi ureueng tamong syeuruga ngon nuraka.